Boleh lihat guling pertama kali. Apaan tuh? Ini untuk apa? Ya jelas apa nih? Mungkin untuk tidur. Enggak enak, sakit. Mungkin untuk kakiku. Mungkin. Enggak enak juga astaga itu kok. Untuk apa sih? Ya halo Putri, aku mau tanya ya, aku punya bantal kayak sosis di sini. Ini untuk apa? Itu guling untuk dipeluk. Untuk peluk? Apa? Aneh. Oke. Sesudah 6 bulan di Indonesia. Bagi orang Indonesia, guling itu udah kayak teman sejati di tempat tidur. Saking biasanya, kita sampai nggak pernah mikir, dari mana sih asalnya benda ini? Tapi coba bayangin gimana reaksi bule waktu pertama kali lihat guling. Ada yang bingung, ada yang ngakak, bahkan ada yang nanya, ini benda buat apa sih? Dari luar bentuknya memang nggak meyakinkan. Bukan bantal, bukan selimut, tapi panjang dan empuk kayak sosis raksasa. Tapi begitu mereka coba tidur pakai guling, ceritanya langsung berubah total. Awalnya mereka cuma iseng nyoba. Tapi setelah semalam tidur dengan guling, banyak yang bilang, rasanya aneh banget kalau tidur tanpa ini. Bahkan ada yang sampai beli guling buat dibawa pulang ke negaranya. Okay, I'm at the airport. It looked like shit. That's why I have this filter. But I wanted to tell you what I have in my carry-on. You can guess once. Guling takes up all the space in my carry-on and half of my suitcase. So I'm bringing 2 gulings to Iceland because you know what? You cannot get a guling anywhere in Iceland. I have tried. I have searched. Yes, I found one. But you want to know how much that cost? $320. That's like what? Almost 4 million. And no, sir. So I'm prioritizing space everywhere to bring gulings to Iceland. Gue bule dari Prancis, dan ini benda favoritku di Indonesia. Namanya guling. Pertama kali lihat, gue bingung banget. Buat apa sih? Tapi sekarang, nggak bisa hidup tanpa. Tidur kayak lebih nyenyak, nggak rebutan selimut. Jadi maaf ya sayangnya, tapi malam ini gue tidur sama guling dulu. What is something I never owned until I moved to Indonesia? Part 2. Hi, I'm Joy. I'm an American mom living in Indonesia for almost 9 years, and I'm continuing my series of listing the things that I never owned until I moved here. Now, this one may or may not surprise you, but it is something that I promise you I never owned until I moved to Indonesia, and now that I live here, I totally get it. It's a bantal guling. It's our long pillow that Indonesians love. I never had one of these, but now that I have one, I totally get it and I understand. And my kids love it. They sleep with it every night. I don't know why we don't use these in America. They're super comfy. I really got attached to it when I was pregnant, and it was just the best thing ever. So I get it. I get why you guys love these. I get why these are a regular in an Indonesian household. I don't know why we don't have them in America, but we don't, but big fan over here. Karena buat mereka, guling bukan sekadar bantal panjang, tapi rasa nyaman, tenang, dan hangat. Sesuatu yang sering hilang di kehidupan serba cepat mereka di luar sana. Lucu ya? Sebuah benda yang kelihatannya sepele, tapi bisa bikin orang asing ngerasa damai.
Dan di situ letak keajaiban Indonesia. Bahwa kebahagiaan nggak selalu datang dari hal besar. Kadang cuma dari pelukan sederhana di malam yang sunyi. Penting di negara Indonesia kalau lagi mau tidur, bukan sikat gigi, bukan doa. Yang penting bantal guling. Tahu nggak bantal guling? Orang itu tahu nggak guys, kalau tidur kakinya di atas, tangannya kayak gini, dipeluk kayak pacar. Pacar bungkanlah. Kadang aku cemburu, istri aku peluk guling. Aku bilang, sayang peluk aku aja, kenapa? Dia bilang, nggak sayang, kamu keras, ini lembut gitu. Dan kalau gulingnya ini jatuh, langsung panik, langsung diangkat. Mana bantalku? Kalau traveling, nggak apa-apa, nggak bawa paspor. Yang penting bawa guling. Sumpah lo, kalau tidur tanpa ini, berarti dia lagi sakit hati. Kalau dia tidur tanpa peluk guling kayak gini, peluk ya guys, ya Allah, cemburu aku, sumpah. Ini binting kali, tahu nggak kayak gini? Ini di Arab nggak ada panjang kali kan? Ini khusus apa tahu? Khusus pelukan. Ya Allah, peluknya tahu nggak, keras sekali pelukannya gitu, macam nggak ketemu lagi gitu, tahu nggak? Ya Allah ya Rabbal Alamin. This message is for all hotels in Indonesia. Not having a guling on your beds does not make you a classy hotel. Where's the guling? How am I supposed to sleep? Where is it? Is this your guling? Is this what am I supposed to, is this right? Am I doing it right? It's like the best thing about your country. This isn't what your ancestors fought for freedom for. Do better. When our Swiss customer sees a bolster for the first time, and he almost fell asleep while trying the pillow. So with this bolster, you can rest your hand for this one. Then you find that your back you're more comfortable because if not, your leg crossover will be twisted, and then after that you'll be pain. Ini orang Indonesia senang sekali bantal gulung. Saya dulu datang ke Indonesia belum pernah lihat bantal gulung kalau tidak salah. Saya lihat aneh kenapa selalu orang Indonesia beli ini, pakai ini, aneh. Tapi alhamdulillah setelah saya juga sering tidur, ada ini di samping saya, ya mulai pakai juga ternyata enak. Jadi orang, apalagi orang yang tidak punya anak atau istri, ya tinggal pegang peluk bantal gulung. Luar biasa. Banyak yang bisa dapat kalau kita pergi ke luar negeri dan belajar. Dan saya adaptasi dengan banyak hal di Indonesia yang sangat menarik sebenarnya. Sudah jadi biasa buat saya, tapi zaman dulu aneh. Termasuk bantal gulung. Jadi gimana? Kamu juga nggak bisa tidur tanpa guling kan? Tulis di komentar dan jangan lupa like dan subscribe supaya kita bisa terus berbagi cerita-cerita hangat khas Indonesia. Kenapa Om Pim suka hotel di Indonesia? Di Indonesia ada guling. Korea nggak ada ya? Nggak ada. Emang Bantal doang. Emang nggak ada yang pakai. Happy banget bisa tidur sama guling. Jadi tidurnya lebih enak, santai. Ya bisa minta guling ya, bisa request. Bagus. Iya.